Indonesia saluhutna on, Angka geralis, HKBP Cibatuku. Di na laho pasahathon songon silas ni rohanami marhite na martungkas di na manjalo pasupasu hita. I ma ianakhonmuna, songon i do di parumaenmuna. Marhitehite naposo ni Tuhanta. Antong, hata ni natuatua do na mandokkon. Sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat saluhutna hata pasupasu na dipasahat Debata Jahowa marhitehite naposona. Sahat ma tu panggabean, sahat ma horas-horas, tongtong diramoti Amanta Debata. Songon i do pengantin. Hata ni natuatua do na mandokkon. Pinari do tagari, au anak ma i palu-paluna. Sai tubu, sai tubu ma hamuna marabing-abing. Anak ma au dua harajaonmuna. Suang songon i hamuna na mangkasuthon keluarga ni Simarmata i manggorathon. Hata ni natuatua mandokkon. Andora tungka ma togu-togu ni horbo, andora titi ma togu-togu ni horbo. Manang sisarmatua hamuna, mulai di partingkian on, i ma patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Antong, boha. Tarlumobi ma di hamu amang Simarmata selaku parharaja ni HKBP Cibatuku. Otik so sadia pe on, Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i angka saluhutna ruas ni HKBP Cibatuku, HKBP Perumnas Batuara. Hamu parmusik. Marolopolop. Marolopolop. Mauliate tu Tuhanta i, nian ari na uli, ari na denggan, i ma na manjalo pasupasu siongki sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite naposona. Gale ni anganmu, gale ni anganmu berena, gale ni lompit tanganmu dijalo Tuhan i. Tu joloan on tongtong ma lompit tanganmu asa mangihut. angka na torop. I ma pangidoan nami. Jadi las ma roham, ma uli. Ya, tung songon pe haroro nami na ujana, nangkaning manjalang, kebetulan halai adong angka acara pendek, angka na mangoli tong. Jadi las ma roham. Tung adong pe annon sian hami angka na marlas ni roha dongan na ujana. Ba, uli ma roham manjalo. Sai manjou ma au sian na jolo, manjou sian na jauh, manghira sian na jolo, siongkion. Torus na mangoli sian angka iboto. Songon i ma hata sian angka na ujana, las ma rohanta, mauliate ma di hita. Mauliate Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ai songon na lemas so Pak Rajoki. Na malelo, manang na mangan do sude undanganki, naeng na roham do. Mangan do sude, pos roham. Ahu bereng songon na lopos bohi. Na songon Kak Rajoki ne. Semangat, senyum terus. Ahu bereng songon na lopos. Mangan do sude laponta i. Pos ma roham. Jadi, di siala ni, di anak nami dohot parumaen nami, selamat menempuh hidup baru. Ndang pola bencak dohonon nami, anu bencak do bicaranta. Huboto hami, ianggo Pak Rajoki, pangula do di pohon anggur Tuhan. Berarti lobi pangula Kak Rajoki di hauma ni Tuhan i. Kan i do? Jadi, molo di hauma na dua, selamat membahagiakan keluarga. Jadi, molo poda, ahu poda, poda iboto ho. Molo tangiang nami sian Sarika saur mardongan tu hamu na dua, songon nidok ni situatua ma. Asa di aek na andor haluhon kami baen togutogu ni lombu. Itaba ma holan titi ni bangke borotan ni horbo. Nang saur matua ma hamu na dua. Patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, si Oki pun sama parumaen, kami percaya, ya kan? Jadi, semoga Tuhan selalu memberkati di tengah-tengah rumah tangga kalian berdua. Walaupun di tanah perantauan, Tuhan selalu memberkati. Selalu tegur sapa sama orang tua dan mertua, ya kan? Berarti bukan hanya bapak sama mama lagi orang tua, udah tambah orang tua. Jadi, dohonon nami ma songon hata ni situatua, aek di liang nangkin na tabo baenon paridian, manang di dia hamu na dua, di na mangula angka ulaonmuna, disi ma dipasupasu Tuhan, dapot angka na uli, dapot angka na denggan. Sai pasahat silas ni roha hami sian Sarika saur mardongan dohot pemerintah SMK. Baen ma dohonon ni hami tu bintik sanggar. ni rohanta sadari on, sai Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat hita marlas ni roha. Sai sahat ma hita tu panggabean. Musik, baen hamu. Diambil tiga kali, balik tu dompet ni tuanmu, tolu hali, ya. Nah, jala molo dijomput baen bogi, tertiop tangan ni parumaen asa diboto bagak. Jempol, oke, gitu kan? Iya, iya, nah, mulai. Jomput ma tolu hali. Parjolo angkat bogi asa diboto bagak. Iya, silakan. Iya. Iya. Oke. Jangan malu-malu, parumaen. Ya, orang sekali juga, deh. Iya. Coba nilai. Iya. Siapa tangan tuh? Siapa tangan tuh semuanya tuh? Iya. Ah, udah ada lagi. Iya, lagi, lagi, lagi. Iya, foto. Dua tangan terakhir namo. Iya. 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 Boru hami, manogot amparan nami. Dengan tutur nami di bagasan huta, pamboran nami do. Jadi di hita na mardongan tubu, dos ma pasahaton. Adong pandohan ni natua-tua, jadi sanggar baen panuhuran. Jolo silumbu marga asa tu tangkas ulaon angka panuhuran. Dia ma marga ni hamu na nuaeng. Denggan-denggan tutur nami, sian hita dongan boruta simarmata. Silumbu hami, amparan nami. Iya, jadi, bola Simanjuntak. Jadi ro sian hami, di angka suhutmuna, jolo marsipasangkaton ma jo hami di hita na mardongan tubu sasadaanta, laho mangalusi di angka sungkun-sungkunna tu hita. Tarlumobi ma di hamuna dongan tubu nami marga Aritonang, na hudok hami, ia marga nami, marga Aritonang do ampara sidoli. Horas ma di ibuna na denggan, di taon parasinirohaon, singkop jala uli, tamba las ni rohanta. Nangkin nunga tapaborhat be boru nami na gabe sisada boru ma hita di bagasan tingki on. Bere ni ampara nami, nunga gabe sisada nami. Tu bagas jolo ni Tuhanta, nunga manjalo pasu-pasu pambahenan i. Marhite sian i ma di bagasan tingki on. Di las ni rohanta, marhitehon amangborunta, marga Simamora di bagasan tingki on. Godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Tutu, na gabe sikalo tingki marangkup hamu, hupasahat hami ma i. Molo tung songon i do na hupasahat hami on, las ma rohamuna. Asa marhitehon di angka ulaon, tong areng do, molo dung hupasahat hami, i ma songon tingki marangkup, na on di ulaon na di atas ni tingki, haru pir, di atas ni tingki pasir. Anggiat ma tutu Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Molo ulaon ni angka ianakhonta i, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, dos ma rohanta, hamu ma mangihuthon hami sian pudi. I ma patuduhon sisada anak, sisada boru ma hita, marhitehon borunta, i ma parumaen ni bere, borumu, beremuna, i ma boru nami di bagasan tingki on. Asa on pe, denggan-denggan tutu, tung songon i pe na hupasahat hami. Songon tingki marangkup, tu hamuna, ampara sidoli nami, las ma rohamuna jalo. Molo pe mari hamuna, mandoi nami palegalega tutur. Di na boha ma tutu, i ma mandapothon hami. I ma tulang sijalo tingki marangkup, i ma na gabe bere nami, na gabe helamuna, borumu, na gabe boru nami, sisada boru ma hita, ndang boi di ulaonta sadari on, tarlumobi ma di ulaon ni amangborunta keluarga besar marga Simarmata. Tangkas tutu, i ma botohon hamu nangkin, i ma naung manjalo sinamot na godang i hamuna sian amangboru nami. Jala nunga tung tangkas tutu dipasahat hamu tu hami, las roha nami manjangkon di angka pambahenan na uli ni hita i, asa marbagi ma tutu hita di laut i, mardua ma hita di na godang. Jala martolu na marrobean, horas ma hami na manjalo, martolu ma di hamu na mangalean. Jadi songon i ma di hamu keluarga besar marga Simarmata amangboru nami. Adong do hata ni na matua na mandok, sabar tangku ma bulung na martangku ma tu bulung simarlasuna. Nunga hujalo hami pe tutu, i ma tingki marangkup. Dohonon nami ma di angka hata pasupasuna. Tarlumobi ma tu amangboru nami dohot namboru nami. Las roha nami namboru, amangboru, di ulaonta sadari on, hita nami ma tu Amanta Debata, marhite tangiang nami. Asa di joloan ni ari on ma di hamu hahipason, ganjang ni umur, dohot angka tamba ni angka rejeki. Asa marhite tutu, asa marhite tutu amangboru dohot namboru nami, laho pature-ture saluhutna angka pinompar ni. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok, asa hau simartolu ma na tubu di tonga ni panataran, sehat jala leleng ma hamu mangolu, tongtong ma hamu diulahi pinompar. Asa dohonon ma tubu-tubu ni lombu, santiti ma tubu-tubu ni horbo. Pengen sarmatua ma hamu na manjalo, sahat ma tutu tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Songon i ma di bere nami dohot boru nami. Nunga tangkas nangkin di dohot boru, nunga sisada be hami, i ma dohot, i ma. Baik, nunga tamba be di hami boru, i ma boru Simanjuntak ma tubu, jadi i ma boru Aritonang. Jadi boru Aritonang ma ho boru, sahat tu joloan ni ari on, jala i do misalna molo on tumpang i ma marga Aritonang, manjalo ma boru da. Jadi dohonon nami ma boru ni tulang. Asa bungkot na sidohonon nami songon panggabean nami di na pinarade. Jala ingkon rade do hamu na dua manjalo angka kekurangan ni ate. Jala di kekurangan i saling menutupi ma hamuna asa boi denggan tu joloan ni ari on. I do pesan ni pandita marhite jalo tangan dua dua. Jadi dohonon nami ma selamat berbahagia, selamat menempuh hidup, hidup rukun. Molo didok hidup rukun, ndang pola patorang hami, antong, haramuna sandiri do i di parrumatanggaon. Adong do parbadabadaan, jala adong do nang pardongan. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok, asa tangkatna ma na perak di tonga-tonga, bada-bada na dua na so jadi sirang, tondimuna marsigomgoman. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok, tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma nang di hamuna na mandok, selamat. Iya, oke lah, kalau masih full, betul lah. Lewat, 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 lewat. Nah, ini kursi dia, hon. Iya. Bereng kan? Di tangan ini kan. Siap kanan aja, Bang, kanan aja. Oke, bebas aja tulang. Gabe, odo, iya. Buka, buka. Video pe tulang asa bagak suarana. Ima tutu. Jadi, angka dainang i, pasahat ulos pansamot ma. Ulos hela. Pasahat ulos hela. Baen ma musikna. Iya. Mandar hela mula ni rumah. Pasahathon mandar ma. Iya, iya. Iya, pasahathon mandar. Baen ma musikna i. Iya. Oke, kami sijalangan dengan jadi abang baru. Oke, pengantinnya pandang-pandangan dulu, pandang-pandangan. Iya, oke. Ya, oke, berdua kasih saranghae kakakku. Dadah, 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 dadah kakak, dadah. Oke. Tinogu tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos on tu hamu, leleng ma hita mangolu, jala horas-horas. Iya. As jo bang, abang anda, abang anda. Iya. Molo na iboto, pargolop ma mangatur. Bukan? Pargolop. Iya, sada nai. Iya, ada dua lagi tu so. Hah? Nah, hamu na dua. Ada yang atur pargolop. Gabe, gabe, mundur ma hita, mundur, mundur. Iya. Hupasahat hami ulos on tu hamuna, raja ni pamoruon nami. Sahat ma hita leleng mangolu, jala horas-horas. Ima tutu. Masuk, marfoto, marfoto. Sai foto jo. Di angka ulaon on, patuduhon do las ni roha. Hupasahat hami ulos on nuaeng ate. Sahat-sahat ni solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos on tu hamuna saluhutna, leleng ma hita mangolu, jala horas-horas. Ima tutu. Iya, senyum hita manjalo ulos i, senyum. Pola dilihat tu, langsung. Musik. Ayo musik, eh. Masuk. Iya, iya. Ate, diboto si Bapak Julius. Ro ma hamu dongan tubu na di Siantar. Ro ma. Iya. Iya. Hah? Iya. Hupasahat hami ma tu hamu dongan tubu nami na adong di Perumnas on. Saluhutna. Di hamu jolo saksi marmata. Dison ro do hami Simanjuntak, jolo saksi marmata di bagasan batu ni cita. Molo songon pe jalo nami, amangboruna burju, las ma rohamu. Tangkiang nami ma tu Amanta na martua Debata, tulang nami tu iboto nami. Jadi nami. Songon dia, Pak, para jodi. Halo, laengku, jo. Songon dia hamu. Molo songon pe jalo nami, na sambatu opat, las ma roha i. Tangkiang nami tu nami te. Tangkiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa andor ni batu. Nang na sian matua ma laengku na ibotongku, mairing-iring ma hamu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa uli ma nang tu hela nami dohot boru nami. Parjolo dohonon nami, yang berdua selamat berbahagia. Yang kedua, doa kami cepat dapat mengajar. Ya, bahasa Batakna. Asa giring-giring na sikosa-kosa, sikosa-kosa. Sai tubu hamu giring-giring, huhut ma pampa anak dohot boru. Asa tubu anak na tubu sikosa di jolo na tubu dua. Toho di rona dua. Sai tubu anak ma tubu boru. Dongan muna ma sian matua, jala tongtong diramoti Tuhan. Asa pilas tu jolo na tubu dua. Tu dia pe mangalangka, helasku dohot borungku, tongtong ma dapotan parsaulian. Asa sahat jolo na sahat ma tu bontean. Na sahat jala hamu pasupasu parsaulian, sian Debata marhite na bosona. Sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Sada tu pamula sian hami, tu lagu-lagu, Simanjuntak, Sambatu, Lima. Ingat ma hata ni Tuhan. Ya. Ingat kata Tuhan, abang ini, yang bujira, boleh sosial sama dia. Mauliate ma, pasahat ma Tuhan. Jadi, mauliate ma di keluarga na berbahagia. Parjolo hatahon, silakan. Karena apa? Jadi, sidohononku ma selamat menempuh hidup baru. Semoga bahagia. Langgeng untuk selama-lamanya. Tanpa dengan jam waktu, songon hata ni pasal waktu dua. Pir na tondi ni, tondi na tondi. Pir na tondi ni, ujak na tondi ni. Pinantikhon bujur na tondi ni. Tu dia pe hamu na dua mangalangka, tusi ma tong dapotan. Tapi mauliate, sai tubu ma di hamu anak partai rura dohot boru markas. Sahat tu bontean, pasahat hami ma Tuhan, sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Asa sudah Tuhan, baru lagu tari-tari. Gabe, gabe. Oke, pinta ma musik na i, Pu.